nii , tere õhtust , Võve Rahvuti poolikud , Delfi TV vaatajad , oleme Tartus ja käes on naiste liiga pronksimängu otsustav kohtumine . Mina olen Martin Keimanen ja mul on hea meel enda kõrval näha Triin Tepat . Tere, Triin ! Tere õhtust ka minu poolt ! Nii , mida sa siis täna ootad ? Esimene , mis silma kohe hakkas , on see , et Audentesel on täna ainult 9 mängijat , eelmise korra 12 asemel . Jah , just , et me vaatasime ka praegu , pingi peal on päris mitu sellist mängijat , kes on dressides , nii et võib-olla siis vigastuste tõttu või ma ei tea , et kui vaadata eelmise mängu protokolli , siis tundub jah , et seal oli päris mitu mängijat , kes ei saanudki , 4 tükki ei saanudki mängida , et võib-olla see ongi lihtsalt , ütleme nii , et see ei saa väga määravaks . Ja mängukohtunikud on siis Rauno Veerandi ja Toomas Kiis ja natuke viisi tehakse ka ajalugu , sest et meistriliiga jalgpallur pole veel vilistanud Eesti korvpallis medalimängu . Ehk siis Toomas Kiis on Rakvere Tarva jalgpallur , kui vilet ei puhu . Nii , ja algviisikud tunduvad olema , et Audentesel on Sandra Tael , siis number 14 Polina Ignatjeva , number 8 Marianne Albert , number 17 Siiri Kimson ja number 4 Viktoria Ida-Vähi , kes eelmine mäng oli väga-väga super . just , ja Tartu poolt siis alustavad number 7 Kerli Lõhmus , number 9 Nele Laurimaa ja pall pandi ka samal ajal praegu mängu , number 11 Kadri Uiga , number 32 Elerin Vaino ning number 5 Johanna-Eliise Teder . ja Tartu saab ka siit oma esimese rünnaku teha . ja Elerin läheb julgelt korvi alla , seekord pallikorvi kahjuks ei saanud . just , et aga Audentes tuleb üle , et Vähi siin põrgatab taga . jah , et Vähi ja Tael eelmine mäng vedasid Audentese kahekesi põhimõtteliselt isevõiduni , et nii , ja Siiri ja sealt tuleb esimene viga . eks näeb , kuidas mängivad , sest esimese mängu , kui nüüd ei eksi , siis võitis Tartu 9-ga ja eile , tähendab paar päeva tagasi , siis jäi seis 69-85 just siin samas Tartus Audentese kasuks . jah , Tartu muidugi viskas ääretult kehvasti kahe punkti viskeid , vabavisked ka nende kohta üpris nigelad . Kolmeseid muidugi pandi väga hea protsendiga . Ja Audentes läks juhtima , et Siiri viskas siis ühe vabaviske sisse . et väga hästi julgelt läks . Aga seekord tuli sealt kulp . just . nii , ja tema Kimson proovib , seal sõidab äärde . nii , Vähi . julget tahab . ja saab vea kätte . ilmselt number 7 Kerli Lõhmus saab vea ja tundus , et nii on . ja et väga hästi Taal läks praegu , et võiks veel rohkem seda teravust võib vaadata sinna , et siis loob olukordi ka teistele . ja et mis on silma hakanud , et Audentes on mõlemas mängus kõvasti rohkem vabaviskeid teeninud kui Tartu , et mõlemad mängud on ikkagi üle 20 kõvasti olnud vabaviskeid . ja muidugi jällekordne ründelaud hakkab kõik vanaviisi . ja uuesti . hästi läks sealt kehasse niimoodi . ja lõpuks saab Tartu ka selle palli kätte , et esimene mäng Sandra Tael võttis ju 11 ründelauda , et ainuisikuliselt . nii , ja Kadri läks nüüd ilusti siia kaks vabaviset kätte . jah , et eks ta proovibki , võib-olla nüüd on paari rünnaku pealt näha , et proovib minna just mängida 1-1 pikema mängi vastu tagantpoolt , et võib-olla näeb , et on kiirem . ja kindlasti Kadri on kiirem , aga ma ütlen , et need Siiri käed , need on ohtlikud . jah , just . et aga Tartulgi vabavise mööda . no teine sees , nulli peale ei jää täna . 2-1 on siis jätkuvalt Audente sees . jah , ja kõik punktid on vabavisetest . ja Audentes jätkab . ja 16 sekundit jääb rünnaku aega .
hästi pakkus seal korvi all ja hea sööt oli ka tegelikult. Ja Siiri oskab seda väga hästi. Otsitakse ikka seda alla? Jaa, kindlasti kui Siiri on väljakul, siis seda tehakse nii ja siin on kindlasti Audentese pall ja 3 sekundit jääb Tartul nüüd kaitses vastu pidada. Ja Audentese katetega all. Ja see pall läks nüüd natukene metsa poole. Mm-hmm. Või õigemini jõe poole. Just, jõe suunas. Graafiks. Ja kuna pall läks ots auti, siis tuleb korvi alt alustada. Nii, teda rästi siin. Jaa, ja siis üle pika aja saab teda punkte, sest eelmine mängija ei ta nulli peale. Jah, 7-0 oli. Jah, ja tal eelmine mäng läks jah, natukene kehvasti. Et ei olnud. Ja taas kord palli kaotus. Ja tundub, et eks mõlemad naiskond on aga... ütleme nooremad, siis nad on kindlasti närvis. Jaa, kindlasti, et arvatavasti täna nii suurt skoori ei tule, kui oli eelmine kord. Et... Jah. Nii, Elerin on ilusti vaba ja see pall läks ka korvi. Kindlalt 6-2 on siis Tartu praegu läinud juhtima. Jah, ka eelmine kord esimene veerand oli Tartule alguses väga hea, aga lõpuga natuke vajus ära. Mm. Siin praegu Klimson eksib keskmiselt. Jah. Aga üldiselt ta viskab sealt need visked ära, kui ta vähegi vaba on. Et, ja on kõvasti edasi läinud selle aastaga ja väga ilusti mängitud, aga see kord jäi natukene puudu. Jah, et oleks, ja, selle oleks nüüd tegelikult ära panna praegu. Aga, meil on siin seda lihtne rääkida, et tuleb ära visata. Nii ja nüüd Siiri leedis küll oma mängi, aga kahjuks oli tema vahetus mängijate pingil. Ja Kätlin Varik tuleb mängu. Vainalub palli üle. Jah, seda kasutati ka eelmine mäng väga tihti, et Elerin mängis mängu juhti. Jah, nad seda alt tegid nagu vissetega katetele proovisid. Nii, ja Kadri jääb nüüd vabaks ja kolmesed tundub, et kukuvad endiselt. Jah. Et kas siin võib ka juba natuke äkki timeouti poole asi lõhnata, et... Võiks... Oi, hästi. Ei, see oli ilusti tehtud. Seda on lust vaadata, kui niimoodi pall liigub. Ja kiiresti. Ja. Ei, oli ai. No, nippa-nappa sai pidama. Siit ülevalt vaadata, see oleks isegi audio andnud. No, Rauno oli kõvasti ligidamal. Oi. Ja. Seal oli, ja. Ja värsked 24 saadi selle tulemusena. Lõhmus siin läheb üks ilusti läks. Ja ei tule veel timeouti. Ja no see lõhko ei vaata pigem mingi poole veel. Aga jah, võibolla võiks küll praegust seisust. Tartu on väga hästi minema saanud, kuigi need algedud on nii nagu nad on tavaliselt. Ja. Nüüd siis arv kolmene, aga vähi paneb selle sisse, et Audentes on selles mõttes huvitav naiskond, et alla 10-3 see viskab ta mängu peale keskmiselt peale. Ja neist kuskil kolm või kaks tükki lähevad sisse, et protsent on seal 30 juures. Ei, Kerlil oli õnne, seal ei tuldi oksu. Siin need läks palju, nüüd tuleb visata, sai veel kord palju. Jah, kaks korda üle korvile. Aga noorina koeks sundis peale, et vägisi tahtis teine otsa saada. Ja vähi teeb siin natuke teravust. Siiri on natukene hädas. Ilusti aga suudab hästi välja taelale sõtta. Aga sealt läks vise nüüd mööda. Ja Lauri maa võtab selle laua nüüd maha. Ja nüüd oli ka siuke natuke kahtlase väärtusega sõõt, et
natuke, ai kui hästi tuli välja lõpuks. Ja sõit oli nägi seal kohe korvi alle. Ja samal ajal hea lõige oli ka uiga poolt. Ja Tartu planeerib seal vahetusi. On suisa kaks mängijat tulemas. Nele on hästi kaitses. Tael peab viskama. Ja hästi võtab teder laua maha. Üks väiksema ja kasvuga tüdrukuid, aga sai ilusti kätte nii Kadri küsis ka vahetust, oli näha. Hästi mängib praegu Kadrist. Jaa, no ei olnud hullu. Vise oli korralik ja täiesti õigesse kohta isatud. Vähi, otsib ise. Jaa. Ja pääre pealt Taeli. Ja seal oli ka nippa-nappa peaaegu oli audis, raske vise, hästi oli Tartu kaitses ja suudeti ka laud hoida enda valduses. Et seni on kahe mängu puhul silma jäänud see, et ründe laudu võetakse mõlemalt poolt hoolega. Et see, ai ja nüüd oli väga kehva sõõt oli. Nii, no visenesest kah ei olnud kõige parem lahendus. Aga ja nüüd saavad siis vahetused lõpuks ära tulla. Et Elise Teder saab siis esimese vea. Ja nüüd vist Audentese. Jah. Tundub ja niimoodi, et vahet näeb see time out. Lõpuks on aeg siis trükkud pingile võtta natuke jutajad, et vahe on praegu 6 punkti. Jah, et isenesest oleks võibolla võinud natukene varem võtta, sest et Audentesel on olnud praegu ikkagi natukene oma rünnakuga probleem, et Tartu on muidugi kindlasti 13. punktist 6 on tulnud kaugisetest, et see on ka. Aga noh, Tartu on see aasta muidugi kolmeseid kõvasti peale viskand, et ikkagi sinna ligi 30 juurde on need kolme punkti visked üritused tulnud. Et see on ka kõige suurem erinevus kahe naiskonna vahel, et Audentes ikkagi on rohkem sinna korvi alla mineja. Aga Tartul põhimõtteliselt kõik tüdrukud oskavad visata kaugelt, siis neile meeldib ka väga lindu teele lasta. Nii, nüüd toimus siin ka hulgim vahetusi. Kaiti Vassiljeva tuli mängu, siis number 20 Sandra Reival, kes eelmine mäng minu mõelest väga edukalt sai hakkama. Ja number 15 Kadi Klas on väljakul, et tulnud ja ka Helena Saar on väljakul. Ja Audentesel on Annabel Aer tulnud väljakule. Nii, nüüd on ka rünnaku ajaga natukene kitsas käes, aga läks õnneks see kord. 2 punkti tuli Sandralt. Just, et 13-9. Ja Audentesel on kõik mängijad, kes palju on korv viskanud, 3 punkti kokku ajanud omale. Silja proovib seal ja pääre pealt. Ja Kaiti eelmine mäng silma sellega, et mängis küll ainult 12 minutit, aga selle ajaga võttis välja vastastelt 5 viga. Ja see on Kaiti lausutelt alati olnud selline oskus. Ja, et minna läbi ja ütleme isegi võibolla ta ei pane ära selt, aga vähemalt... Ja ei, tema ei karda küll mitte kedagi, et olgu ta kaitses või rünnakul. Ja nüüd sai siis Helena Saar sai esimese vea, et ei olnud võibolla ka kõige parem viga Tartul nüüd ka vead täis, et järgnevad vaba visked, raske vise ja sealt anti jooks. Number 4 siis Viktor Iida Vähi. Ja. Et hetkel on, ütleme, Tartu saanud hakkama kahe Audentese liidriga, et kes eelmine mäng neile ikka ülikõvasti kurja tegid. Ja siit proovite veel kolmest. Ja Elise on Tartul üks kõvemaid peale viskaid kolmese joone tagant. Nii ja ilusti läks Vähi ja võtab ka ise igaks juhuks lauapalli, statistikat on vaja. Ja. Proovid
Ja otse joone pealt on liiga korvi alla läks signaat ja vaata, et seal juba varem oli oleks saanud kerge sellise, noh, võib-olla natuke trikki söödu küll, aga see kõrval oli vaba mänge. Jah, aga pallil jäi vähemasti alles ja isegi 5 sekundit rünnaku aega ei veel. Et Tartul tuli väljakule Marta Vals ja Audentes Eljanne Pulk. Ja jõuab viskele ja... Ai, ja siit nüüd tuli natukene halvasti läks Tartu seisukohalt, et see pall oli juba tegelikult Tartu oma, aga ja anti uus 14. Julgelt läks ja tasuks 2 viset. Ja number 13 annab veel aer. Tükseb põike sammudega väga hästi. Tannabel näiteks eelmine mänge ei mänginud ühtegi minutit. Ja Tartu nii-öelda teine pikk mängi ja siis Elena Saar saab oma teise vea, et mis kindlasti Tartule kõige meeldiva muudis ei ole. Et ka Tartu eelmine mäng oli vigadega suhteliselt hädas. Nii. Ja Annele Laurima tuleb väljakule tagasi, vaevalt, et ta täna väga palju puhkus saab, kui mäng püsib niivõrd tasavägine, nagu ta on praegu. Vahe juba 2 punkti, märkamatult. Jah, et timeoutist oli kasu, võib-olla küll natuke hilja, aga kasud olid sees. Just. Vassiljevi siin vasakul täärepealt, siit oleks võinud juba ise asjata. Ta oli jooks. Eks ta viitsa, kui vist kahtles, kas minna või mitte? Jah, et Kaitil ka muidugi on olnud see oeg raske, et suvel oli väga raske vigastus, nii et pool aastat põhimõtteliselt ei saanud üldse midagi teha. Ja järjekordne jooks, et täna on see väga popp. Siin on. Nii, järvis. Tänne. Kas. Ja ise ikka laud. Ja siis 2 punkti ka. Ja Audentes saab nüüd lõpuni hoida. Ja, et seal Kätrin Varik oleks pidanud välja. Jah, aga ei ole siukest plaani. Ei olnud ka seda eelmine mäng, kus 24 sekundiga suudeti suisa 3 rünnakut kamba peale teha. Kui oli võimalik lõpuni palju hoida. Et see käib selle mängu juurde. Just. Nii, vaatame millega nüüd... Ja tuleb tagasi mäng ja... Ja isenesest Audentes tegi targasti praegu, et seda palli ei puutunud, sest et tuleb hakata oma korvi alt nüüd Tartul tulema. Muidu kui oleks puutunud, siis oleks saanud juba oma rünnaku alas seda palli mängida, et ka selle peale tuleb vaikselt mõelda. Et kui juba pall on kaotatud, siis tuleb kaotada ta võimalikult targalt. Seda küll. Vaatame siis, Audentesel on muidugi suisa 3 viga teha, nii et siin... Hästi liiga pärast Laurima. Aga kas neid vigu ei kasutatud ja Laurima paneb hoopis 2 punkti. Ja siit on aeg läbi ja esimene veerandaeg on läbi saanud 17-11 ja meie lähme nüüd reklaamipausile. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Anname korvpallile elu. Alexela, Eesti korvpalli suurtoetaja. Puhas mängurõõm.
koos Toyotaga. Nii, värske paper on olemas, ahjusoe, mis hakkab silma, et ta jäi, Audentesel on juba 8 palli kaotust, mida on ikka väga-väga palju, Tartu on suutnud ainult 2 korda palli ära kaotada, Tartu 2 punkti visete protsent on natukene parem, kui oli ta eelmine mäng, et Audentese 2 punkti protsent on ääretult kehva ainult 28 ja üldine viske tabavus Tartul on ligi 39 ja Audentesel on kõigest 27,3, et sealt on ka kõige suurem vahe ja nüüd vististi oli üks suhteliselt halb viga, jah? Ja. Just, et see on tõepoolest korvpallis visetega, et nagu näha, et Audentes on hästi palju viskit raskes positsioonist, et on õigesti mindud läbi küll, aga jah, et kuidagi nagu viskida hästi rasked, et küllab selles ka see protsendi madal seis või protsent siis nii-öelda. Asi ka Tartu eksib. Ja, aga väga hästi tõmmati karpi sealt ja kas nüüd näeb ilusti sõõdu välja. Ja seda tüdrukud 300 vabaks jätta ei tohi Tallinna tüdrukud. Väga hea viskaja. Nii, Kaiti jäi nüüd pallist ilma ja vististi saab vea ka veel. Jah, Toomas näitab, et toidis käest. Nii, ja vähi tuleb palli üle. Proovisid backdoori Tallinna, aga ei saanud sööta. Jah, ja Tartul muidugi on põhimõtteliselt 3 vahetusmängijat on praegu väljakul, et saavad, nii nüüd on see laua blokkimine, raskem juhus, ai-ai, palli kaotus peaaegu, ei läinud õnneks. Ja läks nii hästi, et sealt tuleb suisa viga ja vea saab Marina Albert. Hästi oli Audentesel kohe, võtsid ülevalt kohe peale ja sa oleksid ütleme peaaegu palli kätte saanud. Ja seal oli ikkagi nippa-nappa see, et see pall oli juba tegelikult peaaegu käes, aga välja kukkus Audentes jaoks natuke kehvasti, et Siiri tuleb tagasi ja Kaiti proovis sealt ründe viga kätte saada, ei saanud see kord, ei saanud ka ise viga, hästi Siirile alla, nii nagu Audentes on ikka mänginud. Ja natukene siin juba sibinat-säbinat. Janna Velaer viskas 2 punkti. Kaiti toob nüüd rohulikult palli üle. Ja ei olnud ka võibolla kõige targem viga, et seal ei ole vaja neid käsi nii väga külge panna. Nii. Tartu vahetab, Kerri Lõhmus tuleb tagasi, et Mart Taval sai oma ülesannetega minu mõelest enam vähem hästi hakkama, et ja julgelt, nii seal on 2, kui on, ei olnud ja Kaiti saab sealt vea. Ja Kaitil on see 2 minuti jooksul juba teine viga, tuleb ka vist vahetus siit kohe. Jah. Elerin Vaino tuleb siis Kaiti Vassiljeva asemel mängu. Aga üldiselt jah, praegu Tartu vaatevinklist on asjad suhteliselt head. Need tuleb, jälle oli suhteliselt raske vise ja seal vist jõuti nii kaugel, et suudeti auti astuda. Ja Elerin siis on nüüd mängujuhi koha peal. Topelt kattad, jah. Optimistlikult vaatasin, et on korvi alla minek, aga see jäi ära raske vise. Keegi otseselt seda palli võtta. Nüüd võeti hästi karpi ja kas tuleb tulemus? Tuleb pooleks pall ja nool on Tartu poole, nii et tulemus tuli ja tuleb 6-24 sekundit. Nii et. Lõhmus. Jah, nüüd on aega mängida pikalt, vaatame, ei ole just väga pikk rünnak,
ja, ja aga samas aga läks, vaba ja... läks õnneks, sest et Audentes sai lauas vea ja Marin Albertil teine viga ja Audentesel on vead täis, nii et kui nüüd Tartu korralikult teravus teeb, siis saab kõvasti vaba viskeid ja ilusti ründelaud ja no kaks korda mõne mööda ei viska, kui ta vaba on. Et Tartu on ees 19.13. Meil on 7 minutit teist veerandajaga mängida. Proovid sa katte-kattes mängida? Ääre pealt nüüd siis vähi. Natuke keeruline vise võibolla, aga... Nii, ja Audentesele jääb siit see pall. Ja Tael hästi võitles seal. Ja uus 14 sekundit. Teevad sellist traditsioonilist Audentes auti muidugi. Ja ilusti Tartu nägi selle läbi. Ja julgelt korvi alla ja 2 plus 1. See on alati kasulik variant korvi viskamiseks. Nii ja natuke nüüllatav, aga Lauri ma saab jälle hinge tõmmata. Et see ei ole väga tavaline. Ja ma küll peaks enn. Mängi on ise kuiba väsinud, et päris pikk hooaeg on olnud pikk seeria. Ja mängud on üpris tihti. Ja. Et, aga ilusti 3 punkti rünnak ja Tartu on 9 ette pääsend. Et nii suurt vahet täna vist veel olnud ei ole, et algedu nii suur ei olnud. Ja ta Audentes võiks nüüd nagu vähemalt teiseks pooleks selle vahe proovida hoidagi, ütleme alla 10. Ja. Siis on hea, hea oleks mõelda, siis on järgmisele poolele minna. Jah, ütlem nii, et Tartu eelmine mäng leidis ennast teise veerandaja keskel, oli vahe juba 15 punktiga oldi maas, aga siis viimase 3 minutiga saadi peaaegu järgi. Ja siin Kadi Klaas on väga, väga, väga kõvasti täna mänginud, et tal on olnud viske tabavusega see seeria kõvasti probleeme, aga nüüd on siis õigel ajal on hakkanud sisse viskama. Audentes vastab siis Marian Albert ilusti korvi alt ja Siiril on juba 3 resultatiivset sõõtu, mis on pika mängija kohta ikka väga hea, lisaks ka 5 lauapalli. Tundub, et hea koostes. Jah, see ja nüüd siis läks see vise see kord mööda. Ja Arvo Kollemene, Siiril üks elu lihtsamaid lauapalle. Ja 2 punkti ka tasuks ilusti. Nii et siit kipuvad tulema päris kenad numbrid. Elerin väga raskele viskeleks, eks ta läks sealt seda viga kalastama. Pead on ju täis ja on lootust, et äkki saab vabaviskejoonele, kus ta on muidugi väga hea käega. Ja tuleks nüüd vaadata, selle ääre peal oli üks mängi, et proovind juba välja siita rohkem. Noh, selle kohta öeldakse, et silmad on ruutus ja ei ole siin midagi. Ja. Aga Audentes juba ründab hästi, toovad jälle ja korvi alt ja siin... leidis ja Kliimson leidis korvi alt üles. Ja, 8, niimoodi, ja niimoodi see kolmik tuubel lõpuks kokku tulebki. Et vaatame, et Tartu võtab aja ka, et oli, ma arvan, et õigustatud, sest et praegu natukene on see rünnak ära vajunud ja Audentes on paar korda koolivõi all ikka väga kergelt oma visked saanud ära teha. Et hästi oli seal number 20 ees, ei lastnud Siiril. Nii. Ja time out ja siit tuli 2 punkti ja vahe on ainult, siin on natuke segadust, aga tundub, et on 3. Suur tabloo, mille kust näitab 25. See küll akkoreidi kiiritakse ära kohe, kui mäng uuesti pihta hakkab. Päris pausi, väikes pausi. Nüüd eks
eks siin, eks nad vaatavad nüüd jah, et kummal siis õigus on, et Tartu nii öelda suurest edust on jah, hetkel jäänud järgi suhteliselt vähem. Ja 4 punkti on arvestas, et kodusaalisel mängitakse, et see suts, et jah, aga noh, pool mäng on ees. Ja võibolla vaata, et ei meie rõõmuks, kui see seis nüüd siin pooleks jääb suhteliselt close või selline lähedane, siis on hea, hea on jälle on ka meil seda mängu teine poolega jälle uuesti vaadata. Jah, et ega ei, paar päeva tagasigi kolmas veerand aeg oli ainult Tartu taga 4 punktiga, et lõpp läks nii-öelda kahjuks käest ära. Ja. Et läks vahe üpris suureks. Nii, nüüd hästi ja sealt on 2 vaba viset ja number 8 on see juba kolmas viga. Marian. Albert, kolmas viga ja esimene veerand, ta mängis suisa 10 minutit, nii et ei saanudki puhata. Mulle nüüd paneb vaba viske ära ja nüüd on siis 25 punkti täis. Ja teine nüüd läheb mööda. Et Tartu need vabavisked on tänagi natukene siuksed, et võiks võibolla vähe paremini sisse minna. Nii, Ignaateva siin proovib otsemane pealt, et nad mängi ette ei saa. Kliimsel söödab välja. Nii, ja lõpuks ikkagi paljust ilma jäeti. Jah, aga hästi pakkus ta kätaal siin alla, et selles suhtes, et napilt ei küll puudu seal kätte saamisest, aga noh, midu nagu hea sööd ja Ja, aga jah, samas Laurima tuleb vastab kolmega. Ja Laurima ka eelmine mäng 8-4 pani kolmeseid, nii et ega siin ei ole jah. Et Laurima ei tohi kindlasti Audentes vabaks jätta. Nii, parit proovis dispositsiooni. Reinvald võtab ilusti lauapalli maha. Hästi, see läheb ilusti. Ja ilusa pettega läks, et kahjud, et jah, et aga õnneks oli sõber lauas olemas ja Vaino proovib siin praegu. Jah, siin nüüd tuleks tagasi tulla. Tael, vaatame millega ta natukene, eks tal täna teda on muidugi hästi võetud, et siiril ilusti alla ja see vise kahjuks läks mööda ja sealt saab nüüd vaatame. Saab ka kohe vahetust. Number 13 siis Annabel Aer. Ja tuleb mängu ja samuti ka number 4 uuest Viktoria Ida Vähi. Ja Lenri Vaino sai siis oma esimese vea. Oli jälle väga riski bisnesse sõõt, aga see kord jõudis kohale. Et see oli ka Tartul peaaegu käes juba. Aer proovib seal üsele minna läbi hästigi ja kõtiga. Ja ilusti ka 2 punkti tulid, et ja 2 minutit on mingid ja 5 punkti on vähe. Jah, ja skoor nagu arvata oli, enam nii suur ei ole. Nüüd Laurima ilusti läheb ja on esimesena juba 10 punkti kokku saanud. Et kindlasti, kui Tartul läheb raskeks, siis on Laurima esimene, kelle otsa vaadatakse, et kust võiks punkte tulla. Nii, vähi ilusad liigutused, aga sai natukene palju. Ja Tartu nüüd lõhmus ilusti. Rahulikult tullakse palliga üle. Ei oodata väga. Kui vise läheb, siis tuleb visata. Niimoodi need punktid tulevad. Hästi, et siis Lauri Manga Tartu ülikooli üliõpilane õpib füsioterapeut. Ja kui ma eksi anda, siis hetkel kolmadal kursusel. Ja nüüd ja saadakse pall kätte, et Elerin tegi väga head tööd ja siit tulevad vabavisked. Laurima saab minna vaadata, kuidas joone peal on. Nii, Tartu vahetab. Üle pika ja tuleb välja kulle number 11 Kadri Uiga ja Audentes võttis
aja maha, sest vahe on jälle läinud suureks. Ja siin paari minutiga on kasvanud 5 punkti võrreldes. Jaanus Lefkoiga näeb ka, et on aeg tüdrukud maha rahustada ja hakata nagu just leida lahendusi sellele, et see vahe nüüd enne poolaega ei käriseks. Jah, et Audentes on ei palle natukene kergelt ära kaotanud. Ja sealt on Tartu saanud ilusti suhteliselt kergeid korve, et on ilusti vabaks mängitud ja mis nii viga visata. Ja just, siis Tartu on ka ongi rünnakul ka ilusti, okei, siis viskad ära pannud põhimõtteliselt, kui esimene veerand aga seal, noh, ütleme, mindi läbi ja lasti palle lahti, nii öelda. Ja. Väga suksed korralikud viskid ei tehtud, siis nüüd näiteks selle viimase minutiga on nagu päris on ära aga pandud. On lootust, et Tartu nii-öelda 2% jõuab ehk kolmestele järgigi. Et eelmine mäng oli seis niimoodi, et 3 punkti visete protsent oli Tartul parem kui 2 punkti visete protsent ja päris korraliku vahega. Nüüd saab siis Nelle Raulima proovida vabaviskeid. Esimene on väga kindlalt sees ja vist esimest korda tänase mängu jooksul on vahe 10 punkti. Ja teine mõõdaga ja kohe uued visked. Kadri ilusti oli lauas. Ja saab uuesti, saavad veel visata. Ja Anna Veloer saab oma teise vea. Et ründelauda on Tartu ilmselt täna ka päris palju saanud, et esimene veerand oli küll ainult 2. Ja ka vabavisetega on endiselt kergemad mured. No, teise paab rääki. Ei pane, aga on seal oldi, kas seal tuleb... Ja tuleb ka tehniline otsa, nii et see... Number 7 siis Kerli lõhmusele nähtuselt. Ja. No, juhtub ka seda, eriti finaalmängudes ütleme. Jah, et see käib korvpalli juurde. Aga seal vist oli suisa nii, et mitte Kerli ei saanud tehnilist, vaid... Number 13 äkki siis. Jah, Anna Belaer. Äkki siis ütles midagi teravat või näinudki seda olukorda täpselt siin üleval. Aga kas ta saab Tartu saab uuesti palli mängu panna ja sealt Eder proovis kolmest. Ja Siiri võtab järjekordse lauapalli. Kahtlane see palli. Hästi oli. On vaja hakata Audentesel liigutama, sest et rünnaku aega ähvardab otsa vägisi saada ja tundub, et saabki. Aga jõudis veel nii hästi, et see ka rõngale pihta ja väga palju puud öönd, et see visega sisse oleks läinud. Lerin julgelt, aga seekord õnne ei olnud. Samas Tartu saab ühe rünnaku veel, nii et isenesest oli see tark tegu. Et kui on selline variant, siis seda üldiselt tuleks kasutada. Ja siin hetkel ma arvan, ta ei mõelnud selle peale, aga võimalt, jah, kukkus välja küll väga hästi. Ja siin juba Audentes vähi proovib. Ja Siiri võtab neid lauapalle ja sealt tuleb viga ja Siiri saab 2 vabaviset. Julgesti mängib, ega siin Siiri Klimson, mis pole väga puhaks saati. Ja Teder saab oma teise vea. Nüüd toimuvad vahetused. Tartu toob viskejõudu kõvasti väljakule juurde. Ja Siiril on 2 vabaviset visata. Esimene kindlalt sees. Siin 10 sekundit mängid võiks. Ja teine ka sees. Tartul on isenesest ka aeg võtta, aga seda ei kasutata. Aga Vaino toob kiiresti palli üle. Ja kas... Üks korraliku viskele saada 2. Ja natukene pall läks küll korvi, aga jäi 1 sekund jäägu hiljaks.
Nii, esimene veerand aega, või mis esimene poolaega on lõppenud siis 33-25. Tartu vägesi juhib Nelle Raulima 13 punktiga. Ja Audentesel 7 punktiga Siiri Kiimson. Meie teeme nüüd reklaamipausi ja oleme varsti tagasi. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Anname korvpallile elu. Alexela, Eesti korvpalli suurtoetaja. Puhas mängurõõm koos Toyotaga. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Official ball of the NBA for 30 years. Eesti Kossu tugev toetaja. Täiesti uus originaal. Värskem ja parem. Otse Sakust. Otsingud on lõppenud. Superstaarid on kohal. Vali välja oma Superstar Sportlandi uuest jalatsite kollektsioonist. Nike, Converse, Vans, Adidas, Puma, Timberland, Skechers. Ja kulge nagu tõeline superstaar. Looduslik mineraalvesi Värska originaal on nüüd saadaval ka uues 1-liitrises pudelis. Värska originaal, see ehtne ja esimene.
Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Anname korvpallile elu. Alexela, Eesti korvpalli suurtoetaja. Mängurõõm koos Toyotaga. There's only one ball. The official ball of the NBA for 30 years. Eesti Kossu tugev toetaja. Täiesti uus originaal. Värskem ja parem. Otse Sakust. Otsingud on lõppenud. Superstaarid on kohal. Vali välja oma superstaar Sportlandi uuest jalatsite kollektsioonist. Nike, Converse, Vans, Adidas, Puma, Timberland, Skechers. Ja kulge nagu tõeline superstaar. Looduslik mineraalvesi Värska originaal on nüüd saadaval ka uues üheliitrises pudelis. Värska originaal, see ehtne ja esimene. Nii, oleme tagasi ja on olemas mul värske protokoll, kus esimesena hakkab silma muidugi Audentesel 13 pallikaotust ja Tartu on suutnud teha ainult 3 pallikaotust. Seda näeb naiste korvpallis nüüd ikka väga-väga harva. Teisena, mis kohe silma hakkab see, et Audentesel on visatud sisse 9 viset, aga nii suisa 6 on antud resultatiivne sööt, neist omakorda 4 on annud Audentese keskmängija Siiri Kiimson, mis on ääretult hea näite. Lisaks on Siiri 57 punkti ja võtnud juba 10 lauapalli, nii et kaksik tuubel tuleb siit igal juhul. Küsimus on selles, et kas äkki me näeme järjekordsed kolmik tuublit, nagu eelmine aasta kolmandas otsustas mängus. Tartu poolt on Nele Laurima võtnud asjad käsile, viskand 13 punkti väga hea visketabavusega. Võtnud ära vastastelt 4 palli, saanud 2 lauapalli, teinud ühe resultatiivse sõdu ja ühtegi pallikaotust pole hinge peale male võtnud. Vastastelt välja võtnud 2 viga. Et muidugi Tartu on väga hästi hakkama saanud Audentese eeldatate kahe liidritega. Viktori Ida-Vähi ja Sandra Tael on mõlemad viskanud 3 punkti. Teinud kamba peale 4 pallikaotust ja saanud kokku 5 lauda. Ja mis hakkab silma veel, et Tartu 3 punkti visete ja 2 punkti visete protsent hakkab lõpuks ühilduma, aga Tartu vabavisked on väga kehvad, kõigest 40%. Lauavõitluses on Audentes ilusti ees, mis on neile ka tavaks. Ründelauad on hetkel 6-5. Et kui Audentes suudab oma pallikaotustega kuidagi piiri pidada, siis võib meil siin veel päris põnevaks minna. Aga nii kogu Audentes pallikaotab, läheb väga raskeks. Siit mäng nüüd hakkas käima ka, et ja Siiri kohe hakkab vaatama, et kaksituubel kokku saaks korralikult.
üheksa punkti koos, 10 lauapalli ka olemas. Nüüd kui veel kuskilt natuke ja suhteliselt lihtne vile. Ilusti käed on küljes, on väga hea vile ära võtta. Ja juba kolmas vika Poliinal. Vainal leiab lõhmuse küll pealt. Ja lõhmusel natukene juba oli tahe see pall kuhugi ära panna ja noh, kõige kindlam koht on ta muidugi auti panna. Ja see on siis Tartu alles neljas pallikaotus ja siit kas nüüd tuleb mõlemale üks juurde. Saame teada, kui online meile seda ütleb. Jälle rünnaku aega natukene korrigeeritakse ja saadi 17 sekundit. Ja ilmselt pallikaotust Tartule juurde ei tulnud. Nii, Tael optimistlikult korvi alla, aga hea aega oleks pallist ilma jäänud. Ja et see kolm mängijat tõmbasid kokku ja Audetesel on nüüd 12 sekundit aega mõelda midagi tarka. Leitakse väljas Tael ja kohe viskele, aga Tartul korvid ära räägitud ilusti, see pall tuli välja. Just, et päris kiirrünnakud veel nüüd ei tulnud otsa, et tegelikult ütleme, et õige vise oli see ovali pavapositsioon. Ja Sandra kindlasti peab ka viskama, et tema on raudselt üks tüdruk, kelle pealt loodetakse punkte saada nii Siiril 11. lauapall. Ja siin Teder proovis hästi läbi minna, aga kahjuks siis mõõda küll. Ja Tedrel on visket praegu 9-1, et seda on natukene vähe. Nüüd Elerin võtab omale teise vea ja seal tuleb ka vaba visket. Ja Tartu vahetab. Ja Kadi Klas tuleb mängu, kes esimene poolaeg oli väga hea. Ja vaba visetel siis Annabel Aer. See nii 2-2. Kommentaator nii edust võtab hästi. Näki teise paam ära siis. Hea meel on tõdeda, et rahvast on saalis palju. Jah, olen nimetav väga varasest algusajast. Just. Ja sul oli õigus, teise viskas sisse. Taudentesel punkte 28, Tartul 33. Kallis proovib siit üle. Jah. Ja tahtis ka ikka lauavalli saada, aga see kord võttis vähisel endale. Jah, nüüd aga kiirus. Siiri kohe peale ja kohe sisse. Kaksid tuubel on koos. Ja natuke peale ka juba. Ja vahe on kolm punkti. Jah. Kas siin võib olla, et Tartu äkki hakkab aega vaikselt võtma? Nii Kerlit muidugi vabaks jätta üldiselt ei tohi. See kord läks kahjuks vise natukene väga mõõda. Audentes siis vähijuhtimisel tuleb üle. Vaadatakse, otsitakse, rünnaku aega on piisavalt. Oli siuke ka natuke riski sõõt. Ja seal nüüd tehti ruumi kõvasti. Ja nüüd oli rünnaku aeg oli ka kohe otsa saamas ja vähi läks proovima, aga see kord õnne polnud. Ja uiga pikad käed olid ees. Ja seal oli veel abi ka, et oli ilusti kokku tõmmatud see korvialune, et ilmselt oi, jah, aiga hästi tehtud. Tehtud. Ja, ilus õige oli ka veel lõhmusõuvalt. Et kui siin tehakse toppi peaks tehtama, siis see oleks kindlasti toppi julgas. Ja tõesti hästi ajastatud. Nii Aer saab. Otsib seal alla kliimse ja nii kaua. Ja Siiri muidugi, kui on väljakul, siis tema kätte tuleb seda palli anda. Nii väga lihtsalt sai Tael läbi, aga Tartul on korvid ära räägitud. Ei lähe need visked sisse. Jah, ja Tael on enda peale ka vihane võitsid. Jah. Ja, natuke väsi on ka, et siis on keeruline tegelikult. Võibolla isegi ka lihtsamad visked sisse. Siiri tuleb väljakult ära, puhkab natuke ja väljakule tuli number 8, Marian Albert. Mängib siis, mitteks kata kattes siin.
Aerpro vaatab alla. Ja seal olid käed küljes suhteliselt ja lihtne vilistada. No igal on seal kõigest praegu alles teine. Jah, alles teine. Et tavaliselt on tema esimene, kes Tartul viie veaga pingile kukub. Nii, see sööd nüüd läks nagu ta läks, aga ja tundub, et nüüd on nuputamist ja jääb, tundub, et aus mängija ei peale. Need Tartu mängija tundus jah, et tunnistas just ise. Näitas ise ilusti, et aga see on alati positiivne. Jah, seda juht väga tihti. Jah, täpselt, et nüüd muidugi hästi oli Kerli peal, aga natuke tundus ka Sipa ligidal oli, et tundus korra, et jalad olid suis audis. Nii, aga lõpuks ikka siit pallikaotus tuleb ja Lerin ilmselt läheb lõpuni välja, aga see kord pallikorvi ei saa. Jah. No, julkest läks. Jah, ei, aga jah, siin keegi väga risti ette ei löö, kui saab korvi visata. Ja järjekordne pallikaotus, et Audentes on nende pallikaotustega täna hädas, et oli ka esimene mäng Tallinnas, kus neid tuli pea 30. Et selle pealt Tartu ka võitis selle mängu. Ja nüüd siis vahelduseks on siis Kerli pantud mängu juhtima. Nii, ka riikes positsioon. Natuke oli vist liiga kaugelt see kord. Siis see jah. Ja tuleb Audentes, vaatame millega siis nemad üllatavad. Ja hästi klass tegi tööd, aga palli kätte ei saanud. Audentesel jääb veel 15 sekundit aega. Ja Uiga seal noolis palli. Nüüd oli seal juba toht, et kukub ots, aga õnneks mitte. Nüüd seisab hästi, seal ei... Ja neli sekki ja seal tuleb visata, sai palju ja Tartu saab palli lõpuks omale. Ja Edri Uigal on see 8. lauapall, 6 punkti. Tõsi visketabavus on natukene nutune. Ja sealt tuleb viga. Number 13. Juba 4. viga. See on kindlasti arvustades, et ka Audentesel on mängijaid täna vähem, siis see on halb märk. Ja kohe tuleb ka vahetus. Nabel Aer on ka mänginud täna suhteliselt... Ta meil nüüd siin on üle 12 minuti toonud 7 punkti, et hästi võinna siin Pettega läks jah, tegi ilusti ära jah, pani ära ka 2 punkti tõi nii Varik otsib siin otsib peaaegu ja Tallil täna ei lähe need visked kohe kuidagi. Seda küll tundub, et natuke ise on ka natuke frustreeritud. Ja, et aga eks mõtlen, tema peab need pallid korvi viskama, et esimene mäng ta viskas 23 punkti ja ka teine mäng oli väga ja nüüd Tartule see pall jääb. Ja Siiri puhkus on selleks korraks läbi ja väljakule tagasi. Ja Tartul 14 sekundit midagi välja mõelda. Ja nippa napp oleks pallist ilma jäänud. Nii Vaina siin parema küljevalt. Jaa, sõtt oli siuke nagu ta oli. Kals, paneb ära. Ja kolmene ja oli rünnaku ajaga juba päris hapnik, seal oli 1 sekund oli alles, kui see vise teele läks. Vahe on taas 10 silma. Ja kas saab Tartu selle palli kätte? Ei saa. Väga lähedal oli ja siit tuleb time out Audentesele. Jaanus Lehkoi kindlasti ei ole asjade käiguga üldse mitte rahul. Audentesel on juba 16 palli kaotust.
ja Tartu on seda, jah, selles mõttes on seda palju, et Tartu on ainult 4 teinud, et üldiselt Audentese enda kohta võibolla ei olegi seda nii väga palju nii-öelda kui hooaja keskmist vaadata, et Tartu on enda kohta täna ääretult vähe neid palli kaotusi teinud, et on vist kokku lepitud, et täna niisama seda palli ära ei kaotata. Et muidu need palli kaotused on ka seal kuskil 20 ümber Tartul olnud. Just üks, mis asi või ütleme statistika koha pealt silme jääb, on Tartu kehv vabaviske protsent, et kodusaali kohta 40%, et see võiks küll mõne natuke kõrgem olla. Jah, et tuleb tõdeda, et kolmesed on sama protsendiga, nii et tuleb see vabaviske on Tartu jaoks vähe kaugemale viia. Ja. Et oli Tartul ka eelmine mäng vabavisked oli 18-9, nii et täna on veel kehvemini läinud, et sealt on väärtuslike punkt ära läinud. Et ja, aga no, ünge, et nagu ütleme vabaviske juures on see ka, et eks ütleme, noh, jällegi hooaja lõpp ja palju mänge, niimoodi, et selline väsimuse pealt viskamisega. Ja nüüd hästi tõmmati alt ilusti kokku, ei lastud läbi. Audentesel hakkab hapnik kohe rünnaku ajaga ja see hapnik tuli, seal on kohtunikul käed püsti ja see on 24 sekundit ja Rauno Perandi siin ütles ja et ei jõudnud viskele ja nüüd on siis jälle Elerini kord pall üle tuua. Nii proovis saab parema külje pealt ikkagi. Jah, jäi natukene hätta, aga suutis välja sõõta. Kals otsib, ta on Tartu lakka pikaldus tekkima, aga suudeti visata ja ilusti võeti pall ja lõpuks jääb see pall ka veel endale, nii et see on alati positiivne. Ai, ja jah. Laurima, nagu sa ei öeldud, vabaviski on tuleb kaugemale viia. Ja vahe nüüd juba 13 punkti. Ja nii suur ei ole see veel see mäng olnud. Nii Varik otsib korvi alt. Ja sealt palli kaotus tuleb ja Lerin on teada tuntud kiire jalaga tüdruk. See kord võtab oma maha. Hästi leiti ja järjekordne topi sööt. Ja ilusti Sandra Reinvaldit. Ja Elerin nüüd on ka enda peale ilmselt natukene kuri ja palub ka vahetust. Et see on talle kolmas viga. Kindlasti peab tema jälgima ka seda, et üle 4 tema neid väga teha ei tohi. Et see aasta on ta Tartut väga palju aitanud. Oi, seal oli. Ja see oli viga. See oli... Ja see oli kergelt juba sportlik juba, aga selles mõttes. Aga noh, mis seal ikka? No seal... Aga teitas saab palli mängida ja... Seal oli ka ikkagi võitlus õnneks ka palli peale, et nii jõhkraks need asjad ei leinud, nagu ma lugesin, et Rootsis suisa jalgpallis nurga lipp visati fännide hulka, et mängija poolt. Nii, see vise nüüd jäi natuke lühikeseks. Aga noh, olidki kolmesed olid väga hea protsendiga, et... Hästi siin, Ignaati või? Jah, saab kaks vabaviset kätte ja... Ja tundub, et Kairasi ei ole vist väga rahul selle veaga, õigemini siis vilega, aga üldiselt ei näe põhjust, et peaks väga palju vaidlema. Ja no Tederile on see juba siis... Taaskord neljas viga. Neljas viga, jah. Ja, et ka eelmine mäng ta kukkus viie veaga välja ja esimene mäng... Õnnestus tal ka välja kukkuda, nii et traditsioone tuleb hoida. Seda on alati räägitud. Jätkab sama mustrit. Ja. Nii siin Ignaatova toob. Ühe punkti juurde. Audentesel on vabavisked 12-8. Kaitil siin oli natukene murekoht, et äkki tuleb palli kaotus. Hästi anti sinna alla.
Jahil on ilusti käsi ees, ei lase. Kals ilus, saab aga nüüd tuleb visata, sest et kohe saab aeg otsa. Nele seda teab. Ja näeb. Ja ilusti järjekordne ründelaud. Jällegi Reinvald tegi selles osas väga tänuväärset tööd Tartu jaoks. Nii lõhus Kerlil siin proovid oli nüüd natukene. Nüüd tuleb visata, sest aeg hakkab otsa saama ja kas ja ründelaud tuleb. Seal on mängijad pikali maas, aga pall on Tartu oma. Kolm mängijat kohe hüppasid selle palli järgi. Jah, et eks see siin on, et seda on ikka räägitud teinekord, et neid palle võiks rohkem olla kui üks. Jah, või siin... Aga lõppkokkuvõttes tulemus sellest rünnakust Tartule ei tulnud. Kaitil oli lähedal, et saab oma kolmanda vea. See pall läheb auti ja Tartu saab omale palli ja Nele Raudimaa tahab vahetust. Ja sellega ta saab. Audentes on nüüd natukene ülespoole oma vägesi liigutanud. Ja Kaiti suudab palli üle tuua. Just otsitakse alla välja. Seda tüdrukut ei tohi vabaks jätta. Ja seal on Tartu saab palli kätte. Seal oli lõhnas hüppepalli järgi, mis oleks ka Tartu pall olnud. Nii Kerli võib palli ära kaotada ja nüüd see hüppepall tuleb. Ja Tartu saab selle ja jääb 6 sekundit Tartule. Vaatame, mis nad nüüd välja mõtlevad. Ai, seal loodetavasti kõikid terveks. Oli päris... Verdist väljas ei ole. Tundub, et jah, Sandra jätkab, nii uiga proovib, ei läinud. Nii kulk toob palli üle. Jah. Loob kiirus seda võiks. Jah, aga see pall läheb auti ja kas ei veel ei ole 20 palli kaotus täis. Et see oli nüüd 19. Audentesele. Nüüd on siis Kaiti ühendamas vägesi. Leiab ääre pealt lõhmuse. Jah. Eli vaatab, mis ta selle palliga teha saab. Seal on hüppepalli koht ja Audentes saab rünnatas ja Audentes teeb ka vahetuse. Sandra Tael läheb puhkama ja väljakule tuleb Anna Velaer, kellel on juba 4 viga, nii et tema peab nüüd hoiduma, et ta rohkem neid ei teeks. Kulks siin julgel läks. Ja Kaiti saab selt oma kolmanda vea. Ja Pulk saab ilusti proovida vaba viskeid. Esimene läks. Ja tema on see nüüd siis esimeseks punktiks tänaseks mängus. Ja tuli ka teine ja Tartu nüüd saab palli lõpuni hoida. Ja 20 sekundit mängida. Ja, vaatame, kas õnnestub see kord. Kaiti siin põrgetab ise hetkel, leiab ääre pealt lõhmuse. Ja. Et siin kindlasti Audentesel on kõiks viga teha veel. Ja ei õnnestunud ründelauda, nüüd ei tohi Tartu kohe kindlasti viga teha. Ja sireeni ilusti koos, see pall läheb korvi. Nii et niimoodi need punktid tulevad. 45-35, Tartu on ees, vahe 10 punkti. Eks ole näha, millega me siit neljandal veerandal jätkame. Meie teeme nüüd reklaamipausi. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor.
anname korvpallile elu. Alexela, Eesti korvpalli suurtoetaja. Mängurõõm koos Toyotaga. Nii, oleme tagasi. Palli pandi mängu. Oi, painas on kohe hästi korvel vabariimalt. Aga jah, et alustame 4. veerendajaga, siis vahe on 10 punkti ja Tartu Ülikool on juhtumas. Jah, ja eks see vahe palli kaotustest tuleb, et ja Tartul on endiselt 3 punkti visete protsent, parem kui 2 punkti visete protsent ja niimoodi edasi läheb, siis varsti ka vaba visete protsendist on parem. Et see on, oleks juba see on ette üks, mäng. Jah, aga minu silmad kuskil on siukest mängu täitsa näinud. Nii. Vähi otsib paremaid positsioone, Audentes arv 3. Oli vaja visata, rünnaku aega oli hapnik. Ingals tuleb see kord üle. Nii lõhmus seal. Lõhmus vaatab, otsib, millega ta saab tarka teha. Oi, hästi. Kõik tegi ära, aga 2 punkti ei see kord tulemata. Lerin vaatas, äkki saab 4. vea, aga ei läinud õnneks. Aga lauapalli saab siiski. Ja esimene lauapall talle täna, nii et nüüd see sööt oli natuke ootamatu, seda oli Kerlineost näha. Nii, Vaino siin korvealt, eksikult, aga Reinvald on Taaskord lauas, tema siin nüüd tuleks kiiremas korras peale visata ja see läheb rõngasse. Aga Uiga on väga hästi loos. Ja kõik oli selles mõttes hästi ja Tartu veel saab palli omale, mis on Tartu seisukohalt ikka väga positiivne. Yes, Sandra Tael tuleb tagasi. Prooviti korvi alla auti mängida, aga jõudis pall hoopis 3 punkti jooneda. Nüüd ilusti tehakse seal Vaino poolt töö puhtaks. Nii. Ja 10 sekundit on rünnaku aega. Ai, lõhus. Siin on ohtlik. Pallist võib ilma jääda. 3 sekundit ja Reinvald. Ja tuleks optimistlikult ja ei jõudnud. Sõtaks mind juba Reinvald ise vaatud. Ja, aga tundub siin siiski, et äkki ka ei vaadatud rünnaku aja tablood. Jah. Sest et see oli jah, koht, kus tuli visata, aga läks hoopis sõõtmiseks. Nii ja Nele Raulima tuleb tagasi. Tael ja sealt saab vea kätte. Kadri Uigal on see alles 3. viga. Aga Tael saab proovida vaba viskeid. Tartu vahetab. Johanelis Teder tuleb tagasi. Tael seda ikka proovib luua teravast. No kui me praegu on, ütleme, eks sa peavadki korve on vaja, jah. Et 35 punkti, no 4. veerand aluseks on siuke pigem vähem. Jah, aga see on siuke, ütleme, tüüpiline otsustav naiste mäng. Et ka eelmine aasta ei olnud see skoor 3. mängus teab mis suur. Tallilt see kord 2-1, Tartu vahetab, Kadriga saab puhkust, Elena Saar tuleb väljakule. Vahe on siis 9 ja 7.51 on mängida. Hetkel siis normaal aja lõpuni. Lerin on siis taas kord palliga optimistlikult ja ilusas sõõdu saab sealt omale kirja ja Elena Saar toob oma esimesed punktid. Ja Eesti liikus korvi alla. Ja ka tegi alles esimese viske, nii et ja jälle pall on käes ja sealt saab ka
Polinal on see juba neljas viga, et Audentesel täna on mängijaid on vähe ja need nelja veaga kaks tüdrukut on ikkagi Audentesele täna suur jõud, et, et nad kuidagi peavad hoidma, et nad päris välja kukuks. Nii Teder loomulikult viskab kolmest, kui siuke koht vaba on. Ja seal oli viga, Vädi Vals ja... Ja temal oli esimene viga. Vähi julgelt korvi alla, sealt ei saanud seda ründelauda kätte, see oli juba peaaegu käes. Nüüd, ja nüüd jäeti korvi alla puhas tee, aga see pall korvi ei läinud. Ja Audentes oma korda vastab siis? Vastab niimoodi, et vähi paneb ära selle viske sealt, et... Et noh, kunagi öeldi, et mis iga edaga teed, viska see pall korvi, kui enam midagi muud teha pole. Kals proovib ja Elena Saar võtab siit selle lauapalli ja proovib ka korvi alt sisse visata, aga seal oli kaitse ilusti vastas ja see kord see pall sisse ei läinud. On Tartul vist tundub, et natukene segadust ja siit... See pall rõngani ei jõudnud. Üldiselt nii Teder tõest. Teder ei karda ja järjekordne ründelaud. Ja nüüd on hirmus pommitamine läinud lahti, aga hetkel tulemusi ei ole. Ja Elerin Maino oleks sealt võinud ise ka juba peale panna. Ja kas see ründelaud ei jää Tartule? Ja... Rünnak on natuke Tartul käest ära ja time out õigustatud. Et mis veel praegu silma hakkab, et selles mängus on tehtud ainult üks kiir rünnak, et eelmises mängus oli neid kamba peale kuus tükki, nii et ka see 1,10 siiski näitab. Kus juures eelmises mängus ka kõik need kuuski rünnakud ära realiseeriti. Jah, no 9 punkti vahe. Jah, aga Tartu on 4 minutiga endale ainult 2 punkti juurde kontosse saanud. Tõsi, Audentesel on ainult 3 punkti juurde tulnud, nii et selles mõttes Tartul on praegu elu veel suhteliselt hea. See time out sai nüüd omadega otsa. Kohtunik kutsub ka Jaanus Levkoi oma time outi siis lõpetama. Jah, et ajad niimoodi ta on, et siin, ei, siin on hea, siin on põhimõtted minuutine time out, aga miniklassides on time out hetkel ainult 30 sekundit ja need on väga kiired ajad ja need ikkagi kipuvad tihti peale vähe pikemaks minema. No ja just, et eelmine nädalavahet, see oli just miniturniiri, liiga siis finaalid ja seal oli hästi näha ka, et, et väiksed mängijad siis juhtsid pingile ja põhimõtteliselt koha peid tagasi minema. Jah, et... Ja tegelikult treenerit ka ei lasnudki, et võib-olla nii kiiresti kohe tagasi, kui oleks kohtuikeb meeles pidanud või oleks õige olnud reeglite järgi. Jah, nii nüüd raske vise Tederilt ja see pall tundus, et jäi vist Tartule. Ja Audentes vahetab väljakule number 14 Polina ingiatava. Kerli seal petab ühte ja teist ja toka kaks punkti ära. Ja temal on kokku 6 punkti. Taetava siin. Ja hästi sai siis Tederes. Oli tael ilust. Ja lõpuks saab ka palju korvi, et... Täna need visked on seni olnud 9-1, nüüd on 10-2. Nii lõhmus siin, rängib katta kattest. Jah, on natukene hädas, seda oli näost näha meil siin. Aga... Ja Lerinil see vise ei läinud, aga ründelaud ikkagi lõpuks Tartule jääb.
teder ja teder ei löö millegest risti ette, kui on vaja korvi alla minna, siis tema läheb. Sõnas mõttes korvi alla natuke võibolla liiga alla. Ja siin viimasel hetkel nüüd tuli meelde, et neli viga on juba tehtud, et rohkem teha ei saa. Nii, ja Siiri võtab oma 12. lauapalli, nüüd on hädas, Tartul oli seal kaks naist ümber. Raske viis ja sealt saab keegi nüüd vea. Kohe vaatame, kes. No kohti ei näita. Elerin Vaino, neljas viga. Ka tema ei tohi rohkem teha. Muidu peab väljakult ära minema. Nii, vähi ja vähi, vähi on täna vist toonud. Jah, vähil on kolmesed kahest kaks ja ainuke Audentese mängija, kes kolme punkti joone pealt on palju korvi saanud. Ja sellised viskid on hetkel väga ohtlikud, ongi, et vahe on kuus punkti, et see on, see on mängitav vahe. See on kindlasti mängitav ja noh, Audentesel on ka praegu ainult veel üks naiskondlik viga tehtud, et Tartu saab ühe vea niimoodi teha, et vaba viskeid ei tule, kui hästi läheb. Nii, nii ja siit uuesti. See oli natukene sihikpaigast ära. Siin toimub Tartu kindlasti nüüd vahetab. Ja tundub, et Elerin Vaino on see, kes läheb ära. No, platsil uuesti, siis ütleme viskkahur. Kaidi Kallis, super 15. Temale meeldib ka väga visata ja ta on väga hea viskaja, nii et lõhmus siin. Optimistlikult korvi alla, natukene liiga alla sai jälle. Ja Audentese kohe kiirena vastu. Ja vähi lahendab ära ja Kaira asi on natukene kuri. Ja vahe on ju ainult neli punkti, et ja kas siis ja seal oli out, siit on meil seda enam vähem hästi näha. Tagumine jalg oli ja time out Tartule tuleb. Et tuleb natuke neid asju seal nüüd Tartul sättima hakata, sest et asi kipub Tartu jaoks kurjaks minema, meie jaoks läheb asi põnevamaks. Ja no kolm minutit mängida, neli punkti on vahe. Jah, et niimoodi siin Tartu võib oma vabavisked väga kahetsema hakata. Ja nagu näha, on ka viimaste rünnakud asjaks paanika hetki väga palju tekinud, et võikski nüüd võiks nagu rahulikumalt võib-olla mängida ja natuke siuke ja et võib-olla kiirustatud viskid on siin olnud korvi alla just hästi palju et viimastel minutitel on küll ei ütleme et ei loe see kui hästi või kui ilusti sa lähed läbi ja loevad kaks punkti aga muidugi ütleme nii et Tartu ei ole nüüd Viktorida vähiga hakkama saanud ja. Et sealt on poole ajaks või kolmanda veeranda lõpus oli vähil ainult viis punkti, nüüd on juba neid kokku 12. Ja nii et vähi on visanud kümnest punktist, mis Audentes viskanud on ikka väga suure enamuse. Ja nüüd toodigi Kalts toodi siis platsil, et küllab tema siis tema töö ongi siis hakata vähi katma ja natuke ta läheb survetaval tema rohkem. Et seal nüüd Tael proovib, see pall jääb lühikeseks, seal oli Taelil lootust ka peaaegu, et juba viga saada ja nüüd ta lõpuks sellega saab. Ja Taelil on seal kolmas iga. Ja siiski juba ka tema peab vaatama, et ta ei tohi ka väga kergelt nüüd oma neljandat teha, et siis annab kohe kindlasti Audentese mängus tunda. Siit peaks nüüd ette võtma. Hästi mängib kals. Jah, aga vise sisse ei lähe ja siin naos. Võib-olla õige viga. Kindlasti jah, aga ka vististi, mis tal see nüüd on. Alles teine ja sellega ta elab rahulikult edasi. Tartu siin nõudis vist küll kahekordset või midagi selle taolist. Aga Tartul on nüüd vead täis, nii et Audentes kui teravus teeb ja vigu saab, siis on lootust vaba visetele saada. Taaskord vähi ja Tael teeb oma neljanda vea. See ei olnud jälle vajalik koht seal.
siis pall oli juba Tartu oma. Jah, ja appelleerib ka seal natukene. Jah, aga Lefkoi on kõvasti kurjem selle peale. Et ma kahtlustan, et Tali välja kukkumist Audentes väga üle ei ela. Nii, ja nüüd Laurima kahene. Ei lähe, aga uiga ja sealt Siiri saab oma alles teise vea. Aga Kadri Uiga nüüd saab minna vabavisetele ja nüüd on koht, kus tuleb need ära visata. Ja siit vaadates tegelikult oli viga, aga ütleme niimoodi, kui ei oleks kätt puutud, oleks väga just koppalud. Ja, et... Käed hoidis Eesti üleval, aga natukene. Natuke läks võibolla liiga mängisse, aga igastas Uiga toob siin ära. Väga vajaliku punkti, et ka mängida on 1.45 ja... Iga ise põhimõtted lõeb. Kui vaja, pannakse 2-2, vahe on 6. Mõlemad naiskonnal on vead täis ja kas see nüüd on äkki midagi tundus korra, et alamoodi korraks. Aga nüüd hästi korvi alla, seal on ja ei kuku. Tartul on oma korvidega head lepingud tehtud. Päris mitu siukest... Viset on sealt korvist välja tulnud. Nii, Kerli Lõhmus saab oma kolmanda vea. Saab ka puhata väljakule tagasi Tartule Lõvin Vaino. Ja nagu sai öeldud, vabavisked. Nüüd on väga olulised, need tuleb sisse visata. Ja poolteist minutit mängul, eriti enne mängu lõppu. Ja 2-1 siiski punkt tuleb. Abiks raskel ajal ka see. No, 5 punkte vahet, jah. Jah, et Tartu ei tohiks nüüd kiirustada, et nüüd tuleks nii-öelda mõtestatud rünnakut mängida. Ja minu meelest tehti praegu õieti, nüüd tuleks siis... Jah, mängija pikalt otsivad sõõtu. Jah, nüüd tuleks sõõt ja ai, sealt sai nüüd jälle kahjuks mööda. Nüüd ei tohi siin viga teha, see on ohtlik. Läks õnneks ja sealt tuleb hoopis teisele poole viga ja... Tartu õnneks saab viskama minna Elerin Vaino, kes on üks paremaid Tartu vabaviskajaid. Ja Adab Lefkoi ei ole väga rahul selle asjade käiguga. Meil on siin klaasid ees, me kõik õnneks ei kuule. Nii nagu sai räägitud, üks paremaid vabaviskajaid on Tartu joone peal. Jah, Jaanus Lefkoile teatavasti meil põita. Jah, siin isegi võibolla, no jah, praegu on natukene vara veel ilmselt timeouti võtmiseks, sest et Audentesel on neid 2 tükki võtta, et oleks saanud praegu ilmselt palli ründalasse tuua. Ja oleks võibolla pidanud, tegelikult oleks võibolla isegi pidanud natuke varem, et nüüd on juba 7 punkti. Jah, nüüd Tartu peaks mängima igal juhul põhimõtteliselt kella lõpuni, et ei ole vaja hoidma ja palli nii kaua kui põhimõttet võib ka 24 sekundit teha omale, ei juhtu sellest mitte midagi. Ja nüüd pääsid kiired jast. Ja mis sealt nüüd kas... Ravona Peerandi nägi seal Kadri Uiga. Jäi, ründe viga täitsa. See on... Ja nüüd tuleb time out. Ja Kadril on see neljas viga ja Audentes siis võtab selle timeouti, et välja ilmselt nuputada mingi kiire plaan ja noh, boonuseks on see, et palli saab nüüd ründalasse. Ehk ilmselt on siis plaanis äkki mingi katte teha ja siis kolmest katsetada. Ja eks neil nagu aega ei ole väga 26 sekundit. Jah, et... siis peab kohe, kui isegi saavad viskele või saavad isegi korvi siit, siis peab kohe ka vea otsu tegema. Jah, kui ka pall korvi läheb, siis on siis muidugi Tartu peaks aja võtma. Jah. Sest aeg jääb seisma ja nii-öelda surunud aeg, et siis saab võtta aja ja saab ennast tuua ära oma korvi alla, on kohe rahulikum auti välja sööta. Sest et nii-öelda oma korvi ja lauti välja sõõta on tunduvalt ohtlikum sellel hetkel. Et nagu tead on, see pall kipub ära kaduma. Just.
Nii et vaatame, mis Audentes nüüd välja noputas, et Jaanus Lehkoil on kindlasti selleks puhuks teatud kindlad rünnaku plaanid, mida ette võetakse. Vaevalt, et siin hoidma hakatakse. Tartu võttis nüüd ja ta läheb ja saab sealt vea kätte ja Kadri Võiga saab varakult puhkama. Võib öelda vist, et hooaeg läbi. Jah, kui tal nüüd ei ole veel noorte turniire. Aga nii nagu öeldud sais, et Kadri Võiga on ikka esimene, kes Tartu mängijatest viie veaga alati välja kukub. Aga need vabavisked. Ja Tartu aega ei võta, Audentes muidugi tuleb üle välja peale. No, viga kohe ei tehtagi. No, tundub, et jah, et siin tema nüüd Tedri käest tuleb pall kindlasti rutta ära, et tema on üks Tartu üks juukseid. Oi, ta tuleb seda palli, Elerin viskab ka veel kaks silma, nii et Tartul taaskord medalid. Ja see mäng saab läbi 55-47. Tartut võib õnnitleda pronksi puhul, mis on nende jaoks kindlasti kulla väärtusega. Et nii ta paraku on, et kaks ülemist naiskonda on nende kahe naiskonna jaoks ikkagi väga tugevad pähklid. Veel. Ja, et... Aga jah, ilus mäng ikkagi. Jah, et ja, see, palju õnne. Ja ajalugu kordub, et läks nii nagu eelmine aastagi, et ja siis oli, et esimene mäng Tallinnas Tartu võitis, aga siis Tartus esimene mäng ja Audentes tegi Tartule tuupi ja siis kolmas mäng oli see legendaarne mäng, kus siis Mirjam Nikolai tegi kolmik tuubli ja Tartu sai omale pronksi. Et ja siin ongi, et täna kindlasti on, et Tartu suutris Sandro Taelo hoida ainult 7 punkti peal ja lisaks muidugi Sandra visked on kõigest 12-2, lisaks vabavisked ka 6-3 ja ainult üks lauapall. Et Viktori Tavähi Audentesel organiseeris siis omale kaksiktuubli, 12 punkt, 11 lauda. Teine kaksiktuubli autor on siis Siiri Kiimsom, 14 lauapalli, 11 punkti ja muidugi 4 resultatiivset sõõtub pika mängija kohta. See on väga, väga hea näitaja. Nii, ja nüüd näeme siis ka vähe paremat protokolli. Et lõpuks siis Audentes tegi 22 palli kaotust. Tartu suutis ainult 8 korda palli kaotada ja Tartu viskeprotsendid on muidugi nutused. Tõsi, vabavisete protsent siiski jäi kõige paremaks. 3% on ikka Tartul kõvem kui vaba 2 punkti visete protsent, aga protsendid ise on ainult 26 ja 28. Et ja nüüd siis hakatakse autasustama. Ja siis naiskonna kapten Sandra Tael võtab 4. koha diplomi. Ja et diplomi annab üle siis Eesti Korvpalliliidu peasekretär Keijo Kuhi. Ja. Või diplomi tasemel siis peaksid roosid. No. Et siin või siis ka olla, et Audentesele natuke sai saatuslikuks ka see, et see pink täna oli ikkagi natuke lühike. Et Tartul selles mõttes elavjõudu oli rohkem. Aga tegu on ikkagi nagu noorte koondisega, et selles suhtes, et tunduvad, nad said, ma arvan, et said, tähendab kindlasti selle Eesti-Läti ühisliigas, kus siis ka Eesti kõik Eesti naiskonnad osalevad.
et just selle liiga nal saad kogemusi ja saavad mängida tugevaid mänge, et võib-olla nende jaoks praegu hetkel jah, kui medalid... No praegu on nad kindlasti pettunud, et selles ei ole küsimustki, aga muidugi jah, see Eesti-Läti ühisliiga, see on naiste korvpallil annud väga-väga palju juurde. Nii klubidele kui ka kindlasti koondis on sellest ainult võitnud, et loodetavasti see liiga jätkab ja soomlastel äkki tuleb juurde abigi. Ja siin siis Tartu ja. Ülikool. Ja kaptenele Raurimaa. Kindlasti täna väga tubli mängu teinud 16 punktiga. Kas mingi, mis asja seal nüüd antakse? Kas need on särgid äkki või? No jah, küllab need on siis Tartu ülikooli poolt. Ja. Ja no kindlasti Tartu noortele tüdrukutele maitseb see medal väga-väga hästi. Siis antakse ka Tartule karikas. Aga palju õnne neile? Ja, et homme on siis naistel vist kolmas finaalmäng, kui ma õieti mäletan. Ja niimoodi vaikselt see hooaeg hakkab siis naistel läbi saama, meestel alles nii-öelda poolfinaalid algamas. Nii et siin läheb veel pikalt ennem, kui Tartus korvpall läbi saab. Aga meie täname ja loodetavasti näeme jälle. Kõike head teile ja ilusat õhtut! Kõike head ja head õhtut ka minu poolt!